Pernah gak sih teman-teman ngerasain pas lagi ngerasain ujian, itu tuh ngerasa soalnya susah banget, kayak di luar nalar banget nih soalnya, susah, udah ngeblank, udah ngestak, udah hampir frustasi, terus berpikir untuk lihat kanan aja, lihat kiri, atau mungkin melaksanakan ujian, menyelesaikannya dengan cara-cara yang curang dan tidak baik. Silakan teman-teman pahami konsep ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, kembali lagi di channel Sulfat Academy. Di video kali ini aku akan bahas satu tema yang menurutku bagus banget dan perlu kita sama-sama ketahui. Oke, jadi awal-awalnya aku dulu banget ya, udah lama banget aku dikasih tahu, ditontonin film sama guruku saat SD ya, karena aku di SMA. Dulu pas SD aku pernah dikasih film pendek, film dari luar negeri yang bercerita tentang seorang mahasiswa di jurusan kedokteran. Jadi jurusan spesialis bedah kayaknya ya. Jadi jurusan kedokteran lagi melaksanakan ujian. Di tokoh utama di situ seorang mahasiswa sedang melaksanakan ujian, tiba-tiba di tengah ujian dia ngerasa ngeblank gitu. Ini gimana? Saya harus ngapain lagi gitu. Sampai dia udah lepas pensil, lepas pulpen, udah nggak tahu lagi mau harus diapain lagi nih kertas ujian. Ya kan? Dia mungkin sempat berpikir untuk lihat kanan aja deh gitu, lihat temen, tapi sulit kan, karena ada pemisah gitu kan. Maksudnya mejanya dipisah-pisahin kan, nggak bergabung gitu. Jadi sulit untuk lihat temen aja gitu kan. Akhirnya dia memberanikan diri untuk maju ke meja dosennya. Tahu apa yang dia lakukan ke dosennya? Dia bilang gini, "Pak, mohon Bapak lurusin saya, ini saya bayar Bapak." Awalnya dosennya nolak, iya kan? Karena dosen juga bilang jangan curang dalam ujian gitu. Sekarang dia diajak curang. Awalnya dosennya nolak, tapi si anak ini tetap berani buat maksa. "Pak, ya udah Pak, saya tambahin nominalnya, tapi Bapak lulusin saya Pak. Jadi nilai saya bagus gitu." Akhirnya setelah bernegosiasi udah lama gitu ya, akhirnya dosen ini menerima. Iya, ya udah. Akhirnya udah itu mahasiswa itu udah lepas kertasnya, udah dikumpulin aja ke dosennya. Gak tahu selesai apa enggak, pokoknya dosennya ngasih nilai dia bagus dengan uang yang diberikan oleh mahasiswa itu. Jadi berarti dosennya menerima suap gitu ya, kayak sogokan dari si mahasiswa ini gitu. Kemudian scene di filmnya itu berganti, jadi seorang ibu ya, kalau nggak salah sedang menyetrika atau sedang ngepel gitu ya, aku lupa karena udah lama banget filmnya. Itu tiba-tiba pingsan dan harus dilarikan ke rumah sakit. Di rumah sakit keputusannya bahwa harus dilakukannya tindakan operasi. Scene film berganti ke ruangan operasi kan. Ada banyak dokter yang sedang bekerja, namun disoroti seorang dokter laki-laki, dan ini adalah dokter yang dulunya adalah mahasiswa yang pernah menyogok dosennya ini. Tiba-tiba di tengah prosedur operasi ini, si dokter ini udah ngeblank, udah nggak tahu mau ngelakuin apa lagi, udah angkat tangan tuh dokter itu. Saya harus ngelakuin apa lagi sama pasien ini? Suasana hening dan yang terdengar hanya alat deteksi detak jantung yang ada bunyinya tit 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 gitu kan. Dan tiba-tiba alat deteksi itu menunjukkan bahwa si ibu ini udah meninggal. Maksudnya detak jantungnya udah nggak ada lagi kan. Udah seperti itu, ya si dokter ini nyesel banget kan. Aduh, saya gimana ya, ibu ini wafat di tangan saya gitu kan. Si keluarga ibu ini akhirnya datang ya, sebagaimana umumnya orang pasien meninggal kan, keluarga datang melihat apa yang terjadi gitu. Datanglah seorang laki-laki, ini merupakan suami dari ibu ini, yang sangat kecewa, yang sangat sedih. Ya sedih karena istrinya yang tercinta meninggal dunia.
Dan teman-teman tahu siapa bapak itu? Bapak itu adalah dosen, suami ibu ini adalah dosen yang waktu itu pernah menerima uang dari si mahasiswa ini agar si mahasiswa ini diluluskan. Coba teman-teman renungi cerita ini sejenak ya. Ya, kalau misalnya kita tanya siapa yang salah dua-duanya. Kenapa dokternya salah? Karena gimana ya, dia nggak punya kemampuan untuk lulus. Maksudnya dia nggak punya kemampuan yang cukup untuk menjadi seorang dokter bedah. Tapi dia maksain gitu dengan cara dia nyogok gurunya. Dan si suami dari ibu ini yang merupakan dosen yang dulu menerima uang dari si mahasiswa ini, itu juga salah. Kenapa? Karena dia menerima aja uang dari mahasiswa ini gitu, dan setuju dengan kesepakatan mereka yang mereka buat, yang ujung-ujungnya istrinya sendiri yang menjadi korban dari perbuatan si suaminya ini secara nggak langsung kan, ya kan. Dan dari situ aku pengen bahas satu tema, yaitu adalah tentang berbuat curang dalam ujian atau nyontek dalam ujian. Itu setelah aku renungi lagi makna dari film itu sangat berbahaya banget teman-teman, buat curang dalam ujian. Karena ya kan ujian sebagaimana yang kita tahu, ujian itu kan adalah alat ukur kemampuan kita kan. Maksudnya ketika kita dapat nilai bagus, ya itu berarti kemampuan kita juga segitu gitu. Misal ujian kita 100, berarti kemampuan kita 100% dong untuk pada mata ujian tersebut, pada pertanyaan-pertanyaan yang ditanyakan kita bisa jawab semua. Maksudnya gitu kan. Atau mungkin ujian praktek, apa yang diminta kita bisa melakukan semua dengan sempurna, dengan baik gitu kan. Ya, tapi ketika kita curang dalam ujian, misal dengan mencontek atau dengan cara yang lainnya, itu berarti ujian ini udah nggak jadi parameter atau alat pengukur kemampuan kita gitu. Mungkin kita bisa dapat nilai 100 karena kita nyontek orang, karena kita lihat jawaban teman, atau karena kalau di kasus ini kompromi sama guru gitu, nyogok gurunya, bayar gurunya untuk ngasih dia nilai bagus. Kemampuan kita 100, nilai kita 100, tapi kemampuan kita bisa jadi 50. Sangat berbanding terbalik sama nilai kita, ya kan? Dan ini berimbas pada dunia kerja atau di masa depannya, di saat kita harus menggunakan ilmu kita, ya kan? Nanti di saat di dunia kerja atau di masa depan kita belum punya ilmu itu, tapi kita nekat, kita maksain untuk untuk bisa kerja, untuk ibaratnya berbohong gitu. Kenapa? Karena kemampuan kita nggak segitu, tapi kita maksain untuk bisa segitu dengan cara yang curang kan. Itu nanti akan berimbas pada kesalahan, maksudnya malpraktik kayak yang tadi aku ceritain di awal. Dan itu nggak hanya merugikan orang lain, tapi merugikan diri kita sendiri. Sama kayak si dosen itu yang tadi menerima bayaran, menerima uang dari si mahasiswa itu, ujungnya keluarganya sendiri kan yang kena. Dan kalau di Indonesia kan malpraktik juga kan diadili gitu, dipidana kan, ada hukumnya kayak gitu teman-teman. Proses belajar ini adalah proses latihan gitu. Ibaratnya gini, kita teman-teman semua ikut lomba basket misal, sebelumnya itu kan latihan dulu kan, latihan untuk bisa untuk bisa tampil dengan performa terbaik gitu. Untuk latihan strategi dan segala macamnya kan. Dan di latihan itu pasti banyak yang dievaluasi. Ya nggak apa, karena itu kan latihan. Nanti pada saat lombanya jangan sampai tim kita kalah, ya kan. Dengan cara dengan latihan itu kita mengevaluasi apa nih yang masih kurang, apa nih yang masih salah. Sama pas kita belajar, kita salah, ya kan kita belajar. Maksudnya ketika kita salah, kita masih dalam pembelajaran, dan kita masih bisa memperbaiki kesalahan kita dengan aman. Memperbaiki kesalahan kita dengan aman. Coba, mahasiswa yang tadi yang udah jadi dokter, dia salah pada saat melaksanakan prosedur operasi. Atau dia bingung karena dia yang nggak punya ilmunya, dia dapat nilai 100 tuh bukan dari ilmu yang dia dapatkan gitu. Dia dapat nilai 100 bukan karena dia punya ilmu yang mumpuni gitu kan. Tapi dia dapat nilai 100 karena dia membayar gurunya. Ya kan? Kesalahan pada saat itu ya udah terlanjur gitu. Dia sudah memakan korban.
si ibu itu sudah meninggal, apakah bisa dihidupkan lagi gitu kan? Maksudnya ya udah terlanjur. Tapi kalau misal seandainya dia mengakui kekurangan dia mengakui bahwa saya belum bisa gitu, dan dia mengerjakan semampunya dia, mungkin nggak lulus, tapi kan nggak sampai memakan korban. Mungkin dia bisa jadi dia tinggal kelas, ngulang lagi gitu sama adik-adik kelasnya. Mungkin malu, iya malu. Tapi kalau dibandingkan dengan dia maksain, dia memakan korban sampai ada yang meninggal. Kalau dia misal seandainya dia mungkin gak lulus, ya mungkin gak lulus, emang malu. Tapi kan gak sampai ada yang bisa meninggal gitu. Ngerti gak sih? Kan beda masa, kegagalan di masa yang berbeda yang akan mengakibatkan hasil yang berbeda juga gitu kan teman-teman. Dan teman-teman, kalau teman-teman tuh udah lulus, misal teman-teman lulus kuliah nih, teman-teman udah dapat gelar sarjana gitu, gak tahu itu dapatnya dari hasil yang benar atau hasil yang curang kan. Tapi intinya orang-orang di sekitar teman-teman itu yakin dengan kemampuan teman-teman semua, yakin dengan kemampuan kita semua gitu. Ini misal aja ya, misal ada seorang misal ada seorang guru matematika. Ini aku nggak bermaksud menjelek-jelekan guru siapapun, pihak siapapun enggak, tapi ini hanya contoh, dan sekali lagi ini semoga jadi motivasi dan diambil pelajaran yang baiknya. Ini cuma contoh ya, cuma analogi aja gitu. Jadi misal ada seorang guru matematika, dapat tuh sarjana pendidikan matematika, tapi ditanya sama muridnya, Pak, tolong bantuin saya ngerjain soal persamaan linear 2 variabel misal. Tapi gurunya bilang, aduh saya nggak bisa. Lah si anak ini murid ini bakal bilang, lah kan bapak guru matematika, lah kan bapak udah jadi sarjana matematika gitu kan. Ini guru ini mau bilang apa lagi? Ya emang benar kan, saya udah jadi sarjana matematika, yang harusnya saya tuh bisa ngejelasin ini ke murid saya. Tapi kalau misal seandainya kita masih belajar dan kita belum bisa dan kita masih gagal, kita masih bisa bilang kita masih belajar, ini masih proses, nanti insya Allah saya bisa berapa tahun lagi gitu, atau nanti insya Allah saya bisa setelah saya belajar sekian lama. Kan kita masih bisa bilang gitu kalau misalnya kita masih belajar. Tapi ketika kita udah lulus, yang notabene-nya udah menjadi seorang ahli, tapi nilai-nilai kita itu untuk menjadi seorang ahli itu nggak benar. Maksudnya nilai-nilai kita didapatkan dari hasil yang tidak jujur, ya akan berimbas di masa depan kita. Coba bandingin, lebih malu kita nggak bisa pas kita lagi belajar, tapi kan kita bisa membela diri kita sendiri gitu kan. Kita bisa bilang saya masih belajar, daripada kayak misal guru yang tadi aku contoh, ini sekali lagi cuma contoh ya, yang aku tadi contohin, ditanya sama muridnya tapi gurunya bilang saya nggak bisa. Nanti muridnya bakal nanya lagi gurunya, Pak kan bapak udah jadi guru matematika gitu, kenapa kalau misal seandainya bapak belum bisa, kenapa bapak jadi guru? Kan gitu kan lebih malu kan, daripada seandainya kita masih belajar, kita masih bisa membela diri. Kalau misal kita sudah di dunia pekerjaan atau di dunia yang seharusnya kita menggunakan ilmu kita yang kita pelajari, terus kita dibilangin gitu sama murid kita, kan lebih malu kayak gitu kan teman-teman. Jadi sebenarnya gimana ya, kita nggak pengen nggak lulus, kita pengen nilai bagus, tapi ya cobalah dengan cara yang nggak instan gitu. Maksudnya jangan dengan cara curang. Kita ya belajar, meningkatkan kemampuan kita sebelum ujian, mencoba untuk memahami materi dengan lebih baik lagi, kayak gitu. Dan itulah yang bagusnya kayak gitu. Kenapa? Karena pada saat kita ujian kita dapat nilai bagus, itu karena kita mampu, itu karena kita bisa ngerjain soalnya, dan nilai kita itu berbanding lurus dengan kemampuan. Dan dengan ini tercapailah tujuan gini. Jadi nilai kita tuh bisa mengukur kemampuan kita gitu. Jadi ketika kita nilai 100, ya berarti kemampuan kita 100 juga. Ketika kita nilainya mungkin di bawah KKM, berarti kemampuan kita masih kurang. Dan itulah kita harus meningkatkan kemampuan kita untuk jadi lebih baik lagi kayak gitu. Aku punya guruku pernah cerita tentang hal yang mirip kayak gini gitu. Jadi beliau punya teman beliau ini teman sekuliahnya ya, berkuliah di salah satu universitas yang sangat ternama
yang sangat bergengsi di Indonesia, yang sangat terkenal, yang masuknya itu dengan jalur nilai, dengan jalur kalau misal sekarang SNBP ya, seleksi nasional berbasis prestasi kayak gitu. Jadi yang nilainya bagus, yang nilainya tinggi banget itu bisa masuk ke universitas tersebut. Nah, teman guruku ini diceritakan beliau masuk lewat jalur SNBP, yang berarti nilainya itu bagus, nilainya itu tinggi, dan tingginya itu tinggi banget. Mungkin 90 nggak cukup, harus 91, 92, 93 itu rata-rata ijazah mungkin, atau rata-rata rapot. Rata-rata rapot beberapa semester gitu, nggak cuma satu semester. Kan itu berarti itu nilainya bagus banget kan. Tapi di tengah proses perkuliahan, di tengah masa studi itu si teman beliau ini, teman guruku ini, beliau akhirnya kena drop out karena mungkin nggak lulus ujian atau ada hal-hal yang lainnya lah. Mungkin diceritakan waktu itu nggak lulus ujian ya, atau mungkin gagal dalam belajarnya. Memang banyak alasan, mungkin banyak faktor gitu ya. Mungkin banyak faktor kenapa bisa beliau nggak lulus kayak gitu. Banyak alasan kenapa mungkin yang nggak lulus ujian gitu. Tapi salah satu alasannya bisa jadi, ini mah bisa jadi, salah satu alasannya adalah mungkin ketika belajarnya itu maksudnya kurang, dengan cara yang kurang benar gitu. Bisa jadi pas ujian juga kayak tadi aku bilang, dia kurang mampu, tapi dia maksa untuk dapat nilai bagus dengan cara yang tidak benar gitu teman-teman. Kan di universitas tersebut yang mensyaratkan nilai-nilai bagus itu persaingannya pasti lebih ketat dibandingkan universitas yang lainnya. Dosennya pun akan memberikan soal yang lebih sulit mungkin dibandingkan universitas-universitas yang lainnya dengan jurusan yang sama. Bisa jadi teman guruku ini mendapatkan gelar sarjana di universitas yang lainnya karena tingkat kesulitan soal atau tingkat persaingannya emang beda kayak gitu. Jadi mungkin kita ngincer nilai bagus untuk masuk universitas, untuk masuk kuliah yang bagus gitu, PTN misal. Tapi nilai bagus itu juga harus diusahakan dengan cara yang benar, harus didapatkan dengan cara yang benar. Kenapa? Karena kalau misal nggak benar, nanti di tujuan kita, misal kita pengen masuk PTN, di PTN nanti kita akan kesusahan sendiri lagi. Ya kita akan kesusahan sendiri nanti di perkuliahannya. Kenapa? Karena beda perkuliahan yang didapatkan untuk orang-orang yang nilainya bagus sama perkuliahan yang lain itu beda, pasti beda. Jadi mungkin kita bisa santai-santai nih, oh ya udah dapat nilai bagus dengan cara yang kurang bagus, dengan cara yang nggak baik. Nanti di perkuliahan kita bakal bingung sendiri ini gimana. Sama begitupun misal di perkuliahan dapat nilainya dengan cara yang kurang bagus, nanti di pekerjaan lebih parah lagi. Perkuliahan masih dalam masa pembelajaran, tapi di pekerjaan lebih parah lagi ketika kita salah mempraktikkan ilmu kita, salah menggunakan ilmu kita, ya imbasnya di masyarakat. Kenapa? Karena kan pekerjaan kita berarti kan mengabdi pada masyarakat kan. Kalau salah menggunakan ilmunya, nanti imbasnya lebih parah lagi di masyarakat. Kalau misal tadi contoh yang pertama kali aku ceritain, itu adalah dokter yang melakukan malpraktik. Yang paling parah ya pasiennya bisa meninggal karena kelalaian dokter tersebut, dan dokter tersebut bisa dipenjara, bisa dipidana, dihukum kan. Kenapa? Karena malpraktik yang dilakukan yang awalnya adalah karena kesalahan ketika di masa belajarnya gitu teman-teman. Gitu. Tapi sekarang emang lebih aman ya, karena emang sekolah, maksudnya ujian tuh udah mulai ketat gitu kan. Ada pengawasan yang lebih ketat lagi. Terus meja-meja kalau pas ujian dipisahkan. Nah, jadi mungkin untuk kemungkinan untuk menyontek atau berbuat curang lebih kecil. Tapi ada satu ibaratnya apa ya, satu kasus lagi yang mungkin akibatnya bisa mendekati dengan akibat yang mencontek itu. Apa? Itu adalah ketika kerja kelompok, ketika kerja misal guru nih ngasih kerja kelompok nih. Terus ada orang yang beliau tuh nggak gabung ke kelompok tersebut, tapi ibaratnya cuma numpang nama atau ada tugas. Oke, boleh kalian lihat temen, tapi si orang ini tuh cuma nyatet catatan temen yang bisa.
alasannya biar bisa pulang cepet. Dia kasihlah ke gurunya nilai. Ya gurunya kan nggak tahu menawa gurunya mungkin mengira dia udah mengerti, buktinya ini bisa nih dia ngerjain ini soal dari saya. Tapi ketika kita menyalin dari temen tanpa memahaminya, itu akan berakibat sama. Mungkin guru mikirnya kita udah ngerti, tapi kita belum mengerti. Jadi emang kita tuh jangan kita dapat nilai 100 nih, berarti kita udah paham. Enggak gitu juga. Kalau kita merasa belum paham, ya kita harus mengimprove, mengembangkan diri kita. Kayak gitu. Ya sama aja ketika kita dapat nilai bagus, kita dinilai benar sama guru kita, tapi hasilnya misal kita dari nyalin catatan orang yang kita pun sendiri nggak ngerti. Seandainya catatan kita diberikan ke orang lain, terus orang lain nanya, ini kamu nulis apa yang maksudnya kamu tulis ini, kita nggak ngerti sama sekali. Nah itu kan juga sama, kita nggak dapat ilmunya, tapi kita dinilai benar gitu sama guru. Ngerti gak sih? Kita misal nilai tugas kita 100, tapi kita nggak ngerti apa yang kita tulis di tugas kita. Kenapa? Karena tugas kita nyalin dari orang lain, ya kan? Kayak gitu. Itu juga kurang bagus ya. Dan mungkin ini yang lebih mungkin terjadi gitu di sekolah-sekolah. Mungkin di sekolahku juga, bukan mungkin ya, emang di sekolahku juga ada yang seperti itu. Dan kalau misal seandainya aku pernah ngelakuin hal yang gitu, semoga dengan pembahasan ini bisa aku lebih baik lagi gitu ya, bisa lebih benar lagi gitu untuk mendapatkan nilainya, ya kan, yang kita bahaskan sekarang itu ya, untuk mendapatkan nilai dengan cara yang benar gitu. Jadi ya video ini menjawab juga sih pertanyaan yang tadi di awal gitu ya. Kalau misal masih dapat kita mungkin mikir aduh soalnya susah banget, aduh soalnya kok ibaratnya kalau teman-temanku bilang di luar nalar gitu. Ya itulah tuntutan kita gitu. Itu tuntutan yang harus kita terima, karena ya nanti pula kita di luar sana untuk harus menggunakan ilmu kita yang itu gitu. Ketika kita bisa mengerjakan ujian tersebut, ya berarti kita layak untuk menggunakan ilmu kita. Tapi ketika kita belum mencapai atau mencukupi nilai minimum, berarti emang kita harus mengembangkan kemampuan kita, kayak gitu kan. Sama kayak tadi awal-awal aku ceritain tentang si dokter tersebut. Ya belum merasa kesulitan karena ujiannya ujian mungkin untuk menjadi dokter spesialis bedah. Ya emang sulit karena profesi dokter bedah pun sulit, gak mudah gitu kan. Karena kan seperti yang tadi aku udah pernah bilang, bahwa belajar itu merupakan fase latihan gitu. Ya kan, fase latihan. Kan gak mungkin kalian latihannya mudah-mudah, gampang-gampang nih. Terus kalian jadi latihan itu untuk mengerjakan sesuatu yang sulit, tapi latihannya itu mudah gitu. Kalian gak pernah berlatih pada tingkat yang sulit. Gimana untuk bisa mengerjakan soal yang sulit, gimana bisa untuk mengerjakan hal-hal yang sulit gitu. Jadi ketika kita ingin atau orientasi kita adalah hal-hal yang sulit, maka latihannya pun harus berat, harus sulit, kayak gitu. Kalau misal kita latihan yang mudah, ya nanti akan akan dihadapkan pada pekerjaan yang mudah, kan gitu kan, logikanya gitu teman-teman. Jadi ya ini udah 23 menit nih videonya, hampir 24 menit, ini udah 24 menit nih di timeline videonya. Jadi ya semoga video ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semua. Semoga cerita-cerita yang aku ceritain tadi bisa menjadi inspirasi, dan itu ceritanya dari kisah nyata. Cuman aku nggak tahu ya ini film itu kisah nyata atau enggak, tapi ya minimal kita bisa mengambil pelajaran dari apa yang dibahas di video ini. Sama aku juga memohon kepada Allah SWT, semoga nggak ada sifat kecurangan dalam diriku dan diri kalian semua yang nonton. Bisa kalau misal ada yang masih melakukan kecurangan dalam ujian atau mungkin ngerjain tugas dengan cara yang kurang baik, semoga dengan video ini bisa lebih baik lagi, kayak gitu. Mungkin sekian dari aku, terima kasih atas perhatiannya udah nonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.